Ministériu Komérsiu no Indústria loke feira produtu lokál hodi komemora loron konsulta populár ba dala 25 iha Estádiu Munisipál Dili. Feira produtu lokál ne'e realiza durante loron tolu, husi loron 28 kalan to'o loron 30 fulan Agostu tinan ne'e iha Estádiu Munisipál Dili. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu, komunidade, liuliu negosiante sira ne'ebé rejista ona iha Ministru Komérsiu Indústria, monta daudaun ona ida-idak nia stand ka tenda hodi fa'an sira-nia produtu, inklui joven sira hahú taka imajen liga ho akontesimentu iha tinan 25 liubá, liga ho loron konsulta populár nian iha oin. Aleinde ne'e, ekipa banda múzika husi artista Timor-Leste mós hahú monta ekipamentu banda nian hodi check sound iha Estádiu Munisipál Dili, inklui preparasaun fatin VIP nian ba serimónia 30 de Agostu nian. Tuir ajenda ne'ebé iha, feira ne'e sei abertura husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha kuarta-feira ohin, iha tuku 5 loraik. Enkuantu iha tuku 6 loraik, abertura ofisiál ba selebrasaun husi Xefe Governu, no inaugurasaun ba espozisaun UNAMET ho Yann Martin, no feira artezanatu iha Estádiu Munisipál Dili. Hafoin abertura, kontinua kedas ho konsertu muzikál ba populasaun, hahú iha tuku 6 liu minutu 45, to'o tuku 7 liu minutu 30 kalan iha Estádiu Munisipál Dili. Tanba ne'e, polísia taka dalan husi diresaun Vaganza, Cruz Vermelha, to'o Merkadu Lama, to'o loron 30 fulan ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.